Magnífica tarde. Hace tiempo que echaba de menos la lluvia. Me alegra mucho que llueva. Vosotros os emocionáis con cualquier cosa. Unas veces son los lirios en el canal, otras el claro de luna. Sois unos hijos indignos de 1923. No habéis sacado nada de haber nacido bajo las alas de los aviones. Y aún no os atrevéis a nombraros gente de vanguardia. ¿No sabéis que los motores de explosión suenan mejor que los endecasílabos? Me voy enseguida porque con vuestro contacto tengo miedo de convertirme en un monstruo antediluviano. Pintando en Cadaqués. Cuando pinto, lo hago descalzo. Me gusta sentir la tierra cerca de mis pies. Querido Federico, no, yo no puedo ir. No puedo dejar unos cuadros empezados. Ven tú. Hola, Pepín. Estamos en Barcelona, Federico y yo. De vuelta de Cadaqués. Federico se muere de miedo en las grutas mágicas del paralelo. Hay gente de todos los países. Ya es formidable. Baile hasta las 8 de la mañana. En el puerto, marineros borrachos cantan canciones de taberna. Marineros que ignoran el vino y la penumbra. Decapitan sirenas en mares de plomo. Pintores cubistas, borrachos de mercurio. Pintores modernos cortan la flora séptica de la raíz cuadrada. Os echo de menos. Nos veremos este invierno en la residencia. Pero no sé por qué, me parece que nada será igual. Una limpia corona de verdes bergantines. Una dura corona de blancos bergantines. Canto tu bello esfuerzo de claridad latina. No, claridad latina, no. Tacho claridad latina y queda así. Canto tu bello esfuerzo de luces catalanas, tu amor a lo que tiene explicación posible. ¿Cuándo podré conocer entera tu boda? No hay derecho a dármela con cuentagotas. Queridos padres, estoy terminando la oda a Salvador Dalí, que definitivamente se publicará en la revista de Occidente, en vista de que es un empeño muy grande, muy importante. Federico. Gros, el alemán, y Pastín, el francés, han pretendido dibujar la putrefacción. Pero han pintado al señor tonto con odio, con rabia, con saña, en un sentido social. Por lo tanto, han llegado nada más a la primera capa. Nosotros
Hemos elevado al señor tonto. No es nuestra obsesión, es nuestra alegría. Hemos elevado la idiotez casi a categoría lírica. Hemos llegado a la lírica de la estupidez humana. Oye, ¿que cuándo voy a conocer entera tu boda? Oh, Salvador Dalí, de voz aceitunada. No elogio tu imperfecto pincel adolescente, ni tu color, que ronda la color de tu tiempo. Pero alabo tus ansias de eterno limitado. Los versos de Cadaqués. Yo no comprendo del todo las cosas que tú dices de mis pinturas. Pero ten la seguridad de que te creo el único genio actual. Ya lo sabes. A pesar de lo burro que soy en literatura, lo poco que cojo de ti me deja muerto. Muerto, muerto, muerto. Querido amigo Pepín, Dalí está influenciadísimo por García Lorca. Se cree un genio imbuido por el amor que le profesa Federico. Tiene que venir aquí, a París, y rehacerse de la nefasta influencia del García. Hasta pronto, tu amigo Luis Buñuel. Oye, Pepín, Dalí se está quedando atrás. Federico tiene la culpa. Pero ante todo canto un común pensamiento que nos une en las horas oscuras y doradas. Y yo veo tu cara afeitada, mojada. Tu calzador, tu maleta. Escríbeme mucho. Cada día. O cada dos días. Tu pincel en el aire. Frente a la mar poblada de barcos y marinos. ¿Cada qué? En el fiel del agua en la colina. Eleva escalinatas y oculta caracolas. Pero, ¿qué japonesito más gordo eres, coño? Nuestra amistad pintada como un juego de la oca. ¿Un japonés? ¡Enano de chocolate suchar! No es el arte la luz que nos ciega a los ojos. Es primero el amor, la amistad o la esgrima. Te espero cada día. Tenemos que no hablar tanto juntos. En mi San Sebastián te recuerdo mucho. Y a veces me parece que eres tú. A ver si resulta que San Sebastián eres tú. Hola, Pepín. Tu poema de las cositas es muy malo. Tienes el peligro de la difusión y de la broma. No tienes ni idea de lo difícil que es encontrar un poema entero tan emocionante como el que te envié. Tan poético y tan antiartístico. ¿Me harás el favor de darme la dirección de Buñuel? Que está en el peor plano artístico posible. El del cine. Tengo que escribirle. Querido Pepín, recibí una carta de Federico y su acólito, Dalí. Lo tiene esclavizado. Pepín. Pepín. ¿Qué pasa? ¿Qué es esto? ¿Estás disgustado? ¿Se puede saber por qué? Esto no se hace a una persona como yo. Vamos, Pepín, escribe enseguida. Cuéntanos muchas cosas. Vamos. Haz el favor de escribir, señorito. Dalí me escribe cartas asquerosas. Es un asqueroso. Y con Federico, otro asqueroso. Uno porque nació en el pueblo llamado Asquerosa. Y el otro... Bueno, el otro por ser un asqueroso. Thank you.
querido Salvador, cuando arrancó el automóvil, la oca empezó a granar. Yo estuve a punto de tirarme del coche para quedarme contigo. Contiguito en cada que. Desde aquí siento, ay, hijo mío, qué pena. El crepitar de dos bestiecitas, como el sonido de los cacahuetes cuando se parten con los dedos. Cadaqués tiene la alegría y la belleza neutra de donde ha nacido Venus. Va hacia la belleza pura. Aparecen aristas que son como la ola y las olas que son como las aristas. Un día la luna, odio, odio eterno a la luna. Un día la luna aparecerá mojada con elasticidad de pez y la torre de la iglesia oscilará de goma blanda sobre las casas de cal. O pan mascado. Todavía crepitante. Pon mi nombre en el cuadro. Para que sirva de algo en el mundo. Y dame un abrazo, que bien lo necesita tu Federico. Federico, si tú tienes dinero, podrías venir a Barcelona a buscarme. Ahora con los aviones es una cuestión de tiempo. Si yo logro vender unas cosas que tengo en Dalmau, muy vendibles, seguro que iría a verte en aeroplano. A ti ya sé que te da miedo. Pero es que empezamos a necesitar nuestras locuras. Nuestra risa. Y nuestro llanto. Y nuestra hambre. Si dispusiéramos de 3.000 pesetas, podríamos pasar una semana maravillosa. Tontísimo. ¿Por qué te iba a engañar sobre mi verdadero entusiasmo por tus canciones? No, lo que pasa es que se me ocurrieron unas cosas inadecuadas, según tú, por pura modernidad mía. El título de un disco de Charleston me gusta más. Por ejemplo, sírvase usted mismo un pedazo más de pudding. ¿Por qué no me escribes? Sí, soy superficial. Y lo externo me encanta. Porque lo externo es al fin y al cabo lo objetivo. Adiós. Hola, señor. Debes de ser rico. Si estuviera contigo haría de putito para conmoverte. Y robarte un poco de dinerito. Estoy tentado de mandarte un retazo de mi pijama color langosta para ver si así te enterneces desde tu opulencia y me mandas dinerito. Fíjate, con solo 500 pesetas podríamos sacar un número de la revista antiartística en la que podríamos cagarnos en el Orfeón catalán. En Juan Ramón Jiménez y en todos los burros putrefactos. He releído Platero y yo. Es un asco. Un asco todo ese éxtasis emocionado delante de las cosas que no ve. Que no ve en absoluto. ¿Escribirás? Querido, todo es confuso y embistiente, como la estética de la llama, y
indecisa y desquiciada. Ahora sé lo que pierdo separándome de ti. Quisiera, pero con el canto estupendo y alegre de tu padre cuando canta la sardana, una lágrima. Me he portado como un burro indecente contigo, que eres lo mejor que hay para mí. A medida que pasan los minutos me doy cuenta y tengo verdaderos sentimientos. Esta noche cenaré con los amigos y brindaré por ti y por mi estancia en Cadaqués. Cadaqués, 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 ¡ya está bien de Cadaqués! Querido Federico, la profundidad excesiva podría ser peor. Podría ser un éxtasis. ¿Por qué no quieres nada con la ironía? Ver claro, ver límpidamente, eso es ironía. Pintar todas las olas del mar. A mí no me gusta que nada me guste extraordinariamente. El éxtasis es un peligro para la inteligencia. Yo huyo de las cosas que me podrían extasiar. A las 7 de la tarde, cuando termino de pintar, me voy a tomar mi lección de Charleston para no tener que contemplar el espectáculo insoportable de la puesta de sol. El Charleston resulta una danza convenientísima, pues empobrece perfectamente el espíritu. ¡Ay, qué bien me siento! Eso de no tener que sentir la angustia de estar sumergido en plena naturaleza. O sea, en lo confuso, en lo inaprensible. Hoy está claro dónde empieza el arte y dónde el naturismo. He pintado toda la tarde. 7 olas duras y frías, como son las del mar. Mañana pintaré 7 más. Tengo que explicarte la santa objetividad, que ahora llamo con el nombre de San Sebastián. Una manera de ver al santo es subido a un paquebote, donde una muchacha sin senos enseña a bailar Charleston a los marineros. Todas las flechas tienen anotada su temperatura. Y la piel tiene coágulos rojos que hacen de barómetro para cada nueva herida. Tu San Sebastián se opone al mío, que muere en todos los momentos, Salvador. San Sebastián estaba atado a un viejo tronco de cerezo. Sus pies reposaban sobre un capitel roto. No. San Sebastián fue martirizado dentro de una habitación y no amarrado a un árbol rugoso, sino atado a una columna de jaspe, amarillo y traslúcido como su carne. El principio de la elegancia es el que hacía agonizar a San Sebastián deliciosamente. Salvador, ven aquí a Granada. Te espero sin falta. Hablaremos en Granada, sin mar y sin flecha. No. No. Yo no puedo ir a Granada. No te quiero engañar. Tengo mucho trabajo que hacer. Tú no puedes darte cuenta de cómo me he entregado mis cuadros. Con qué cariño pinto mis ventanas abiertas, mis cestas de pan, mis peces, mis niñas cosiendo,
mis cielos, como esculturas. Adiós. Adiós. Te quiero mucho. Algún día volveremos a vernos. Qué bien lo pasaremos. Me voy a mis cuadros de mi corazón. Su polizón de nardo. El niño la mira, mira. El niño la está mirando. En el aire conmovido, mueve la luna sus brazos y enseña lúbrica y pura su seno de duro estaño. ¡Huye, luna! ¡Luna! ¡Luna! ¡Odio! ¡Odio universal a la luna! Que ya siento sus caballos. El jinete se acercaba tocando el tambor del llano. Dentro de la fragua el niño tiene los ojos cerrados. Querido Federico, he leído con calma tu libro, del que no puedo dejar de comentar algunas cosas. Me es imposible coincidir con los elogios que te dedican los grandes puercos putrefactos. Lo peor me parece lo de aquel señor que se la lleva al río. Tu poesía actual cae de lleno dentro de la tradicional, incapaz de emocionarnos ya, ni de satisfacer nuestros deseos actuales. Tu poesía está ligada de pies y brazos a la poesía vieja. Hablas de un jinete, y supones que este va encima de un caballo, y que el caballo galopa. Esto es mucho decir. Porque sería conveniente averiguar si es el jinete el que va arriba. O si en realidad, más veloz que el caballo resultan ser los pelitos de los cojones del jinete. Hay que dejar a las cosas libres de las ideas preconcebidas y convencionales con las que la inteligencia quiere someterlas. Feo, bonito, son dos palabras que han dejado de tener sentido. ¡Horror! Eso es otra cosa. Yo he bebido la muerte en tu espalda. Te digo que el día que pierdas el miedo, te cagues en los Juan Ramones, en los Salinas y etcétera, es el día que abandones la rima al arte, tal y como lo entienden los puercos putrefactos. Ese día vas a hacer cosas divertidas, horripilantes, poéticas, como ningún poeta ha realizado. Adiós. Este invierno te invito a lanzarnos al vacío. Yo estoy en él, desde hace días. Post-data. Tú eres una borrasca cristiana. Y necesitas de mi paganismo. La última temporada en Madrid te entregaste a lo que no debiste entregarte nunca. Adiós. Querida Ana María, si no te he escrito antes, no ha sido por culpa mía, sino por culpa de mis días un poco tontos en Madrid. Podré no dar señales de vida, pero mi intensidad no varía. Además, yo no olvido nunca. Pienso
pienso en cada qué y... Me parece un paisaje eterno y actual, pero perfecto. El horizonte sube construido como un acueducto. Los peces de plata salen a tomar la luna. Y tú te mojarás las trenzas cuando oigas el canto tartamudo de las canoas de gasolina. Entonces vendrá el atardecer y ya no quedará nadie. Mi recuerdo se sentará en una butaca. Mi recuerdo come tres peles y vino rojo. Tú te estás riendo. Y tu hermano Salvador ronca como un abejón de oro. Salvador. Amigo. Estoy demasiado solo en el comedor. Pero no puedo levantarme. Un dibujo de Salvador me enreda los pies. ¿Qué hora será? Ahora mismo me comería un trocito de mona. ¿Salvador? No, no es él. Son esas mujeres enlutadas que van a ver al notario. Mi recuerdo siempre intenso. ¿Te recuerdo a tu padre? Figueras, a 16 de enero de 1930. Señor don Federico García Lorca. Es muy triste para mí tener que comunicarle que tuve que echar de casa a mi hijo Salvador. Ha sido doloroso para todos nosotros, pero por dignidad fue preciso tomar tan desesperada resolución. En uno de los cuadros de su exposición en París, tuvo la vileza de escribir estas palabras: «Yo escupo sobre mi madre». Supuse que habría podido estar borracho cuando lo escribió y le pedí explicaciones. No me las quiso dar y nos insultó a todos nuevamente. Es un desagradecido, un ignorante y un pedante sin igual, además de un perfecto sinvergüenza. Cree saberlo todo y ni tan siquiera sabe leer ni escribir. En fin, usted ya lo conoce mejor que yo. Le abraza a su amigo afectísimo. Port Gigat, 15 de abril de 1934. Querido Lorquito, pienso que podríamos hacer algo juntos. Si vinieras, podríamos entendernos mejor sobre muchas cosas. Gala tiene una curiosidad terrible por conocerte. Querido Salvador, el aire que viene del mar es delicado. Aquí en el Hotel de Aranjarón no hay una pantorrilla bien hecha. Las niñas que vienen del mar y de la playa miran, las que bajan de las excursiones por las montañas desean. Estoy bastante aislado y no me gusta hablar con nadie, como no sea con los camareros que son guapos. Salvador, yo te recuerdo siempre. Te recuerdo demasiado. Es como... como tener unas monedas de oro en la mano
y no poder soltarla. Pero es que tampoco quiero soltarla. Tengo que pensar lo feísimo que eres para quererte más. Pero ante todo, canto un común pensamiento que nos une en las horas oscuras y doradas. Nuestra amistad pintada como un juego de la oca. Thank you.